Voce qui non la confesso di ludario. Oh, turnàt a cà dóma adès da la fèsta di alpini, porco cane! Che bèl festù ch'i fà sö a Bèrghem, s-cècc! Porca bèstia, mai vést gna pròpe mai, sé! Pò dòpo mé a só 'ndàcc anche a tö ü pó de kebab, i salamèle, töta chèla ròba lé, töcc i laùr che i fa lì, i te fa brüsà anche 'l stòmech. Insóma, a ére bèl ciòch, òsti. Però mangiàt e biìt. Bé anche, certo. Ah, pròpe contéta, òstrega. Avrès pensàt de fà anche ü bèl laùr de mé cönt. Portàla sö magare in Inghiltèra chèla fèsta ché, e fà anche, magare portà sö ü pó de bira, ü pó de salamèle, che i me piàs ü bordèl. Ma a ta gh'avré anche de organizà. A só dré a pensàga da ü bèl pó, ma a me só mai decidìt, porco cane, perché i mé sòci i sa tira mia insèma, l'è öna éta che ghe 'l dighe, ma s-cècc, ura che i se tira fò di laùr che i gh'à de fà, te pödet anche crepà, té, ma ét capìt? Dai, l'è laùr fò del normàl, segónd mé. Alura mé ó capìt cosa gh'ó de fà adès, a gh'ó de ciamà ol sìndech, ol mé sòcio ché de Bèrghem, e dìga: té, a che an tira i laùr sö là, nè? Per fórsa, dai. Té, ma cönta sö ü falinì, òstrega. Ma l'è vira che te sé finìt in questüra perché te gh'é ciocàt a ü che t'à robàt ol capèl? Cönta sö, dóca. Certo, figa, a ta pöde giürà, m'à robàt ol capèl, rembambìt. Apéna che a m'è riàt a tira, gh'ó tiràt öna butiglia söl có. Ma schèrset, ma mé só mia, ma che l'indaghe a la sò cà a fà chi laùr lé. Ma té, öna ólta a ta m'ére cöntàt sö che ol vì al va mia a sprecà gna öna góta. A ghe crède mia che te gh'é picàt söl có öna butiglia e pò dòpo t'é bötàt via ol vì, dai. L'è mia pussìbel, mé ghe crède mia. Scüsa, come l'è andacia? A gh'ó spacàt söl có la butiglia de vì. Però prima a m'è tocàt fàla fò töta, porco cane, l'ó cahada zó, l'ó tracanada töta de fila, e ó dicc: té scapa che tanto l'è stèss, te pöl anche 'ndà, cór, cór, che tanto a te ciape l'istèss mé dòpo. Ada che quando che gh'ó de fà laùr anche se só ciòch, a tire fò i bale 'ndó, s-cècc, a gh'è mia tat de schersà. Chi sa che cór. E ta m'é gna ést, imàginet té. Pòta, ta sé come se fa sö nóter alpini, se bu, ma ta ma fé ü sgaro, s-cècc, te convé scapà, an te dà ol cür, ma fa mia girà i scatole, te spaca ol cül, s-cècc. E spere anche de èss stacc bèl ciar, òstrega. Tóchega töta l'alpì, ma mia ol capèl. E pò dòpo regórdes che mé mader la é zó de Zògno. Ta convé stà atènt.